Hello everybody, my name is Bunda Kimo. Hello everybody, my name is Bunda Chupo. I'm from the something the West West. Treb that neuwoe, ka poh 12 hana iwoe lom. Ci lôn telepon ilée. Halo, my husband, dipat droen? Oh, mantong bak kantô hana neuwoe lom, pajan neuwoe? Oh, siat teuk. Ka jeuet beuh, Bunda preh i rumoh beuh. Nyan bék gadôh lom bak rumoh gob lagée beuklam. Assalamualaikum. Nyang keuh agam lawét nyoe. Kalau kita suruh tidur di luar, nanti dibilang kita ndak manusiawi. Nggak kita masak nasi, dibilang kita istri tak berbakti. Padahal dia lalée di eumpung kaméng gob. Mumang tapike teuh lagée nyan. Nyang beutôi cit jih mandum. Apa tahu kalian eh? Bunda lagi banyak duit hari ini. Ah, tengok kan duit Bunda banyak. Ayo cukak-cukak ibu-ibu, kita pigi belanja ke mall, kita beli baju-baju cantik buat suami, buat anak cucu kita di rumah. Tapi jangan hari ini ya. Ini bayar utang sama Kak Nah. Ini kredit panci. Ini juga Tupperware minggu lalu belum bayar. Beli bawang di kedai si Putri. Pampers aneuk. Ha, tinggai 5.000 teuk. Hana keumah lagée nyoe, iteunak lôn lé my husband hana kumagun uroe nyoe. Tapi hana peue, lôn bloe mantong boh iték masé na. Kheun 2.000 saboh na, balek 3.000 keu lôn. Oh, gampang nyan. Kita ini walaupun cantik, banyak duit, janganlah lupa masak untuk di rumah, untuk suami kita. Anak-anak kita kan juga makan di rumah. Kayak Bunda ni, Bunda selalu masak buat my husband. Dia nggak pernah makan di luar, selalu makan di rumah. Bék neuikot that ibu-ibu lawét nyoe. Nyoe jak u salon, jak ngeurumpi, awai that beubagah nah. Tapi péng lakée bak suami. Magun hai tem, nyan jeuet lagée nyan. Beuh, kheun suami ka geujok péng bak geutanyoe, geutanyoe peue salah tamagun bacut. Mangat han mangat tamagun ju ilée, kan urusan jih. Halo Nyak Nah, dipat? Oh, di rumoh, kiban ka na péng bayeue utang? Alah, carông that bak peugah hana baroesa, kajak u rumoh Pak Keuchik ngon bajée cukôp lagak kiban warna mirah meucrah-crah keunoe keudeh. Hana kupike lé gob, bak meuduek pih ka punggong ubé raya teuh, hanjeuet duek gob laén. Bajée hana meu-10 mètè jam apa habéh. Uroe nyoe ka peugah hana péng, carông that. Preh beuh kujak rumoh kah 2 menit teuk. Bék ka meusom, nyoe ka meusom ku beureutoh rumoh. Assalamualaikum. Kayak itulah orang zaman sekarang. Kalau bayar utang nggak ada duit. Bajée. Habis kain 10-10 meter pun dia beli. Ka pungo sang ureueng lawét nyoe. Hai my husband, keupeue neujok HP lagée nyoe keu Bunda? Entah apa dia kasih-kasih HP buat Bunda. Udah nggak ada tombol satu pun. Entah nggak tahu yang mana mau kita tekan ni, layar semua yang ada. Ni salah-salah beureutoh nanti kalau salah tekan, kadang ada bom di dalam. Ngon ubé raya ka jeuet keu teureuna, tacang-cang bawang, manok, iték, rumpun. Iban lé, nai tuoh tanyoe awak gampông, lawét nyoe ka tinggai bak kota, ka lagak, ka kaya. Alah cok boh keudeh, malée lôn-lôn hanjeuet lôn mat.